Daut es lang kjeen Jeheemnis mea, daut onse Jesellschoft een elektronischet Apparatproblem haft. 92 Prozent Menschen von Amerika eenen een Phone. Unjasäkjungen han rutjefungen, daut wie mea vebungen sent aus jemols verhäa. Oba doano feel wie ons auleen, eensom un sent dolla bedreit aus jemols verhäa. Woo kaun daut bloos mäajlich sennen? Wissenschaftla, waut daut studieet han, nanen daut aus een auljemeenet Haundlungsproblem. Wie aula stemmen met en, daut dise elektronische Apparate een venichtenden Endruck en onsen Vestaunt un uk en onse Jesuntheit han. Un doano feelt sikj daut meist onmäajlich, om dise Dinja von ons wajch to hoolen, wiels dee soo sea vebungen sent met ons Läwen. Soo, waut kjenn wie nu doonen? Soo väle von ons woaren emma mea en, daut onse Phones fangen aun mea von ons to nämen aus to jäwen. Daut jeit nu nich doarom, dien Phone wajch to schmieten, sonda daut jeit doarom, om wies notodenkjen, de Apps, waut ekj aun mien Phone hab, es daut ne Auflenkjunk ooda sent dee nutzboa? Du kaust disen Faust apoat doonen, met diene Famielje ooda aus ne kjliene Grupp. Un mol rajcht aus ne gaunze Kjoakj. Un werkjlich, daut wirkjt aum basten, wan ne gaunze Kjoakj daut toop deit. Wan du dien Läwen trigj west von disen elektronischen Apparatenchaos, proow daut selfst ut. Ekj hab ne Froag, besondasch fa de eldre Mana hia. Dee von 100 Joa, ooda, nä, een bät jinja, oba. Wäa von junt es emma, wan jie no Genovia fuaren, aus jie noch junk wieren? Wäa von junt fua ooda jinkj doa han, un wan jie doa aun de Gauss wieren, dan met een Flashlight blinkjen? Irjentwäa hia? Some von junt? Jie woaren je meist nich de Haunt opptohäwen, wiels daut wiest, daut jie sent aul 80 ooda soo. Ekj well junt een Bilt wiesen von ons Social Media, ieescht emol. Aus Lorna un ekj daten deeden. Un dit wia een Phone, waut wie opp Hawaii hauden, doa aun de aundre Sied, daut jeit nich to seenen, oba daut es een Wrang toom aundreien. Un aun de Kolonie, dee haud sas Lienjes. Un soo ekj wia en eene Lienje, see wia en eene aundre Lienje, soo dan must ekj een langet Rinj un dan wia doa eene Städ, daut nand wie de Central. Daut wia soo een groota Piano un doa wieren aulahaunt Dräd toom aunpluggen. Un dan kunn dee mie toop connecten met de Lien, wua Lorna aun wia. Un dan must wie een langet Rinj, een kortet, un dan wada een langet, dan wia daut no Enj. Oba daut Dinkj wia, daut gaunze Darp, ooda de gaunze Lien, daut runk bie jieda Lied. Un dee kunnen uk beluren. Un soo, wan ekj Lorna phone, west met mie, sea lang nich, klik. Soo daut gaunze Darp wist daut, daut ekj kunn nich met äa daten. I mean, daut es never passieet, oba anyway. Daut es et wia. Aule Grootmamas kunnen flinks em Darp beluren. Oba ekj docht dise Wäakj äwa, daut nu met ons Social Media, wie sent daut gaunz jewant, daut de gaunze Welt ons beluren kaun. Un wie doonen daut gaunz met Fliet. Un soo, wan wie denkjen aun onse Phones, wie haben aula een Smartphone, nanen wie daut vondoag. Un soo, wie sent aun aule Dinja, met aules toojlikj. Un daut haft een grooten Enfluss en ons Läwen. Nu weet jie, Technologie es goanich oajch. Wie brucken daut. Wie wellen nich haben, daut june Jeschafta sellen kaputt gonen, wan jie nich Technologie brucken. Waut wie wellen derch dise 21 Doag, daut es mol ons een bät froagen: Waut es de Enfluss en mien Läwen? Waut deit et to mie? Waut deit et to miene Verhältnisse? Waut deit et to miene Famielje, wan ekj emma aun mien Phone sie, ooda wan ekj emma aufjelenkt sie von met Menschen Omgank haben, soone Dinja? De väaje Wäakj räd Pastor Jacob dolla von daut de Fient, dee well ons venichten, dee well ons doot moaken, soo to sajen. En Johanes 10, Varsch 10 rät Jesus von, daut de Fient kjemt toom vedoawen, venichten, doot moaken, stälen un soone Dinja. Vondoag well wie een bät een aundret Thema. Un daut es veleicht een bät een interessauntet Thema. Un daut es daut Thema, daut ons Technologie halpt ons Gott sennen. Na, ekj weet, wie denkjen doa nich soo stoakj äwa, jleew ekj nich, daut wie doaraun denkjen, daut ekj sie Gott. Soo denkjt, jleew ekj, kjeena von ons doaraun. Oba weet jie, woo wie doaräwa denkjen? Ekj weet mie auleen. Like, mie fält uk nich aun Gott. Ekj hab Google. Un aulahaunt aundre Dinja. Un soo, wan wie mol aun ons Apparat, ooda aun ons Phone, ooda ons Technologie, een bät doaräwa denkjen. Nu weet jie, eene Froag, waut wie ons wellen froagen vondoag, daut es, waut es daut Dinkj hinja daut Dinkj? Ekj well actually waut aundasch froagen. Wäa es hinja daut Dinkj? De Bibel lieet ons, na, daut es nich gaunz soo kloa aus wie daut wudden jleichen, oba de Bibel lieet ons, daut doa es een Fient, un woo dis Fient de Fient jeworden es. Un ekj woa de Varsch nich aule läsen, oba ekj woa een poa von dise läsen. Na, en dän Aunfank, doa rät Jesaja 14, rät von dän Kjennich von Babylon. Un woo dis Kjennich, wie weeten von Nebukadnezar, dee wia sea groot bie sikj selfst. Un Gott must dän sea deemootjen, wan jie mol wudden Daniel läsen, dan finj jie daut en Daniel 4. Oba hinja dis Kjennich, wäa es doa? Un ekj jleew, dise Beschriewunk, un väle Schreftutlaja jleewen, daut dise Beschriewunk es nich bloos fa dän Kjennich von Babylon, oba daut es fa dän Fient, waut hinja dän Kjennich steit. Daut sajcht soo dit en Varsch 13. Du sätst die aul gaunz kloa, ekj woa mie huach oppbuen, daut ekj hecha aus Gott siene Stierns mienen Troon oppstal. Ekj woa met Jetta toop setten opp äaren Boajch wiet em Nuaden. Ekj woa bat bowen en de Wolkjen gonen un soo sennen aus de Hechsta doa. En aundre Wieed, de Fient sajcht, un de Kjennich sajcht, oba hinja dän Kjennich es de Diewel, un dee sajcht, daut ekj woa mie selfst Gott moaken. Un ekj jleew, de Bibel, doa sent noch mea soone Varschen, oba ekj jleew, de Bibel lieet ons, daut de Fient es de Fient, wan hee well Gott sien Troon ennämen. Hee well Gott sennen. Hee hooft sikj selfst opp. 2. Tessalonicha 2, Varsch 4. Nu, hia rät Paulus von de Persoon, waut doa kjemt, waut dän Diewel siene Persoon es. Dee es met een Fient jefelt. Daut sajcht, hee es Gott sien Fient, dee sikj jäajen aules sat, waut Gottesdeenst heet un heilich jehoolen woat. Dee jeit soo wiet, daut hee sikj en Gott sien Tempel sat, nu, horcht, waut et sajcht, un sajcht, hee es Gott. Soo, von Aunfank von de Schepfunk un aum Enj von de Schepfunk hab wie de Beschriewunk von dän Diewel, waut sajcht, ekj sie soo aus Gott, ooda ekj woa Gott sennen. Oba hia es daut Dinkj, Jeschwista. Hia tweschen sent ekj un du. Tweschen daut Aunfank un Enj, doa sent ekj un du. Un wie sajen daut selfstje, I mean, wie sajen daut nich, oba wie haben de selfstje tendency, saj wie opp Enjelsch, oba wie haben de selfstje Vesuchunk, daut ekj woa mie selfst weeten. Dit wia dän Fient siene Vesuchunk fa de Menschen. 1. Mose 3, Varsch 5. Gott weet, daut soo boolt aus jie doavon äten, soo de Schlang, ooda de Fient rät nu to de Fru. Gott weet, daut soo boolt aus jie doavon äten, woaren june Uagen op sennen, nu horcht, waut et sajcht, un jie woaren soo aus Gott sennen. Un soo de Froag es, wäa es hinja de Technologie? Un soo aus ekj aul säd, ons menscheljet Bäajen es soo, daut wie wellen selfststendich sennen. Un weet jie, daut es een goodet Dinkj von selfststendich sennen un selfst waut weeten un selfst waut doonen un kjennen, daut es goanich emma aules schlajcht. Bloos, waut de Fient well han, daut es, daut wie woaren Gott ersaten. Un daut es de Froag, haft dit Dinkj Gott ersat en mien Läwen? Nu, ekj weet, daut es eene onjemakjelje Froag. Un ekj froag daut nich doawäajen, wäajen dit aula de Woarheit es, un aula domm, ooda aula Sind es. Daut es nich de Punkt. Oba waut deit et to mie? To miene Verhältnisse? Ekj kjikj een bät no Bilda fa dise Wäakj, fa näakjsten Sindach, een bät wäajen Famieljebilda, von wua see aula aum Phone sent un soo wieda. Un doa wia een Bilt. Doa saten Mama un Papa aum Desch met een kjlienet Kjint, veleicht 1,5 Joa oolet Kjint. Un daut Kjint sett un kjikjt un Mama un Papa beid aum Phone. Un daut es 100 Prozent gaunz common mank ons. Soo, jie woaren soo aus Gott sennen. Nu weet jie, Gott es one Grenzen. Wie haben von Gott jelieet, aul von kjlien aun, daut hee es aulmajchtich, hee es aulawäajen to jäajen, hee es aulweetend. Daut sent Dinja, waut Gott beschriewen doonen. Un weet jie, wie sent soo aus Gott jemoakt. Ooda wie sent en sien Äwenbilt jemoakt. Oba dit Äwenbilt Gottes, vedorwen von dän Fient, nu ha wie selfst uk een bät dise Idee, daut ekj well dise Dinja sennen. Aulweetend, aulawäajen to jäajen. Un dit halpt die daut sennen. Wie wellen mol no some ideas kjikjen. Ieeschtens, aulweetend. Froag bloos Google. Un daut es soo hendich. Wan ekj well weeten, waut de Dollapriess es, dan froag ekj Google, froag ekj mien Phone. Wan ekj well weeten, wua eene jewesse Adress es, dan froag ekj mien Phone, nich? Wie sent soo jewant. Un daut es uk nich emma aula oajch. Bitte doa mie nich oajch vestonen. Oba dit halpt ons, daut wie aulweetend sent. Nu ha wie AI, noch väl kraftvolla. Un weet jie, AI es nich bloos soo aus Google, daut du daut kaust eene Froag stalen. AI es soo, daut et die eene Froag stalt. Un soo, daut es een sea hendjet Tool, even toom Bibel studieren. Un ekj kaun AI eene Froag froagen un dan jeft dee mie eene Auntwuat aun, oba dan doa hinjaraun sent some Froagen, wua steit daut, ooda wua steit, ooda waut es opp disen Wajch aun. Un soo ekj kaun en dän, met AI kaust vondoag vetalen, soo to sajen. Un soo daut es noch kraftvolla. Wie haben vondoag Dusende un Dusende Bieta von Information en onse Fupp. Von aule Menschen. Wan ekj Lorna phone un see mie aufsajcht, daut wissen de Nobaschmumkjes aul em Darp, oba wan see mie vondoag aufsajcht, dan weet de Welt daut. Daut es een Unjascheet. Wie weeten, wua onse Frind fa vacaciones han foaren. Wie weeten äare Kjinja äare Jeburtsdoag. Wie weeten, wua Konzert dee sent jewast un wua een Restaurant un wua dee huevos rancheros jeloten han. Wie weeten aules. Ekj hab eene Froag fa junt, eene sea onjemakjelje Froag. Besonda jie Mames. Dit es aul een Mame-Problem aus een Papa. Woosoo wurscht du diene kjliene Mejales spälen fa de rein gaunze Welt toom äwalasten? Why would you do that? Stal die mol väa, du best en Soriana, en El Super, Walmart, met diene 8 Joa Mejal. Un doa sent een poa Mana, waut die hinjaraun gonen un dee beglotzen un belasten un soo wieda. Waut wurscht du doonen? Waut wurscht du doonen? Du wurscht dee dootscheeten. Oba Dach un Nacht doo wie daut aun ons Phone. Un ekj wunda emol, why? Oba daut es bloos de Welt, wua wie bennen läwen, nich? Un ekj woa näakjsten Sindach een bät trigjkomen no daut Thema, wan ekj well junt some sea, sea disturbing Dinja vetalen von waut doa passieet. Wie weeten aule Dinja, wie weeten aule Ieedbäbens, wie weeten aule Violence, aule, waut en Iran passieet, waut en Venezuela passieet, waut Trump jesajcht haft un waut, like, aules. Wie weeten aules. Wie weeten, wäa met wäm daten deit un wäa wäm haft aufjesajcht un woon TV-Star nu met dän deit un dee haft divorced un disa, dee es en Rehab un aules, aules weet wie. Allwissend. Un weet jie, Lied, aules to weeten, ooda aul dise Information, daut es soo aus daut benemt ons Vestaunt. Ieescht emol, Aus ekj junk wia, dan wia een TV han ne Sind. Un dan wort jesajcht, eenjemol wort een Biespel jebrukt, daut een TV, daut wia soo aus du haudst ne, opp Enjelsch wudd ekj sajen, ne sewer line, like de Kjiet ran, rua, von de Welt, daut jinkj en dien living room nenn, un sas aul daut rua. Un daut schäld un doa äwa no diene Kjinja. Soon Biespel wort jebrukt, om ons to sajen, daut sull wie nich sennen. Vondoag es daut Rua bloos 10 soo groot, un nich bloos en ons living room, oba aulawäajen, aulawäajen en ons Läwen, aulawäajen. Un soo de Froag es, wäa es hinja Technologie? Daut es eene wichtje Froag. Un soo, wie sent vondoag aulweetend. Wie sent aulawäajen to jäajen. Weet jie, ne Städ en de Welt, daut helt sikj jlikj, wua wie sent, wie kjennen FaceTiming met onse Kjinja, met onse Grootkjinja, daut es sea väl wieet. Like, wie kjennen met wäm vetalen un wie kjennen dän seenen, de Persoon, soo wieda, like, daut kjenn wie aulawäajen doonen. Aus onse Kjinja, Steve un Debbie, aus dee mol no Mexiko trocken, dan haud wie noch nich Smartphones un soone Dinja, oba Internet haud wie dan aul. Un dan schauft hee hia em Jeschaft un ekj schauft en Kanada en de Kjoakj. Un dan weet ekj noch een Dach, daut wie vetalden äwa, daut wia aul een bät soo aus WhatsApp, oba daut schauft gaunz aundasch, oba wie kunnen ons omsich schriewen. Un opp eemol schreef hee mie un säd: "I'll be right back, Dad. Have to go to the washroom." Ekj woa trigjkomen, Dad, ekj mott ieescht nom washroom gonen. Un daut wia meist aus ekj kjrieech een Veruajedäwa. Like, werkjlich, nu wist ekj, wanea mien Jung en Mexiko nom washroom jinkj. Oba vondoag weet ekj nich bloos, daut hee nom washroom jeit, oba dee schekjt mie Bilda. No, just kidding. Oba meist soo uk. Oba weet jie, wie weeten, un wie sent aulawäajen to jäajen. De Bibel rät von daut, like, to de Enjtiet woaren soone Dinja passieren. Un de gaunze Welt woat daut seenen, un fa väle, väle Joa mucht daut nich sennen. De gaunze Welt woat daut seenen, vondoag deit et. Vondoag seenen wie daut aula. Wie seenen, woo see Maduro faustnämen, wie seenen, waut see en Iran aula doonen, un woo de Proteste sent, un wäm see doa han, un wie seenen, woo see de Fru han dootjeschoten doa en Minnesota, un wie weeten dit, un, like, daut es bloos een 10 Zoll Rua, een 10 Schoo Rua, really, von Information, Bieta von Information. Un wie sent aulawäajen to jäajen. Oba weet jie, see sajen, wie sent de gaunz connectste Welt jemols, waut jemols jewast es, un de gaunz eensamste. And that's amazing. Because wie sitten un wie nanen daut dumb scrolling, nich? Like, wie sitten un wie blädren derch aundre Menschen äa Läwen, aundre Menschen äare Bilda, aundre Menschen äa Äten, waut dee jejäten han, aules, un wie sitten un daut Mul henjt ons op un wie blädren derch aundre Menschen äa Läwen, oba wie sent auleen. Un soo, daut es onse Technologiewelt. Un soo, doa es waut von perseenlich met wäm toop sennen. Daut es vondoag een sea onjemakjlichet Dinkj. Ieescht emol, aus wie noch nich Smartphones hauden, dan wia doa Bullying. Wie nanen daut Bullying, like en de School, een Kjint woat äwa Spos jehaut, dee woat doljerant, ooda soone Dinja. Wie hauden daut aula en onse Schoolen. Mie denkjt daut noch krakjt, wäa en onse School wia. Aulemaun muak Spos von dee. Jaumad mie foaken schrakjlich äwa dee Junges. Aulemaun muak Spos von dee. Weet jie, waut vondoag passieet? 24 Stunden Dach aun dien Phone. Un soo june Kjinja jane tus en äare Schlopstow sitten un von de Welt doljedumpt woaren, domm jesajcht, un dan noch nu met AI, waut doa passieet es, daut see kjennen Videos moaken, Bilda moaken von sea seksuelle Dinja von diene Kjinja. Un daut es eene Froag, wua ekj die froag, wuarom sent diene Kjinja, kjliene Mejales, aun social media? Why are they there? Because de Welt kaun dee Bilda nämen un dee toopstalen seksuell met een Maun or something un dee en de Welt verbreeden. Un daut es waut vondoag passieet. Un soo, wie sent aulawäajen toojäajen. Bullying es 24 Stunden Dach en diene Schlopstow. Nich bloos mea bie de School. Aulawäajen. Wie sent aulmajchtich. Technologie moakt ons kraftvoll. I mean, we livestream dise Bootschoft. Un daut es noch eene Froag, waut wie ons motten froagen, why are we doing that? Un soo, wie livestream, wie doonen onse Bootschoften rutschekjen, like de Wuat fa vondoag, miene kjliene WhatsApp Messages, waut ekj recorden doo, sent äwa de gaunze mennonitische Welt vespreet. Un daut es eene jewesse Krauft doahinja. Wie sent aulmajchtich en dee Hinsicht han. Wie kjennen aulahaunt ordren von China, von de States, von jan Launt, von dit Launt, un een poa Doag, een poa Wäakj lota, hast et ver diene Däa. Wie kjennen derch Google Earth kjikjen, wie kjennen ons aulahaunt beseenen. Daut jleich ekj besonda, wan ekj see, ekj mott Dinja seenen, ekj mott seenen, wan ekj hia von wäa es doa no jan Launt jefoaren fa Vacation es, dan mott ekj kjikjen, wua es daut? Because daut es bloos waut ekj denkj. Un soo, wie han Apparate vondoag. Sea hendich. Bloos knipsen drekjen, dan passieren Dinja. Oba ons fälen mea Instrumenten. Weetst, daut es een Unjascheet tweschen een Apparat un een Instrument. Een Apparat, daut es, wan ekj hia een Knips drekj, dan horch ekj no Musikj. Een Instrument es, wan ekj actually eene Jitoa näm un ekj sinj. Ooda een Apparat es, wan du en dien Hus een Knips drekjst un dan hast diene Groden enjestalt. Een Instrument es, wan du een Boom jeist dol hacken un Brennholt moakst un aunlajchst. Daut es een Unjascheet. Un soo onse Kjinja vondoag han Apparaten. Un dee sitten aun äare Apparaten, oba han nich een Instrument jelieet. Nu, ekj weet, väle von onse han, un daut es uk sea fein. Oba äwaraul en de Welt es et soo. Un see sitten tus aum Sofa. Ekj kjikj noch een bät no Bilda dise Wäakj von waut Kjinja vondoag doonen. Un dee sitten aun Phones irjentwua aum Sofa. Sent, opp Enjlisch saj wie couch potatoes jeworden, like daut sent Sofa-Eadschocken jeworden un dee sitten doa un scrollen. Ooda dee sent aum Playground. Un faulen von de Slide rauf un aul soone Dinja. Un soo devices versus instrument. Nu, dise Apparate sent jemoakt, om ons Läwen leichta moaken. Un dee doonen uk foaken. Ekj wudd jlikj en daut Bilt hia noch von daut Apple Logo. Hab jie mol aun jedocht, daut daut es wua Eva rutbieten deed? Hab jie mol aun jedocht? Daut es wuarom Gott Android brukt. No, just kidding. Hab jie mol aun jedocht, daut daut Biet doa bowen krakjt doa aunpaust? Logos han eenjemol interessaunte Dinja aun sikj. Ekj weet nich, aus jie jedocht han aun dit Bilt met daut em Senn, oba daut es een bät daut Thema vondoag, nich? Wäa es hinja Technologie? Een Schriewa sajcht, daut onse Apparaten, dee moaken ons, daut wie sent aulweetend, wie sent aulawäajen toojäajen, wie han aule Krauft, wie sent one Grenzen un one daut wie väl äwadenkjen, sent wie ons eejna Gott jeworden. Mie jankat junt een Varsch hia aundachen. Velot die opp dien Phone met dien gaunzet Hoat. Un velot die nich opp dän Harn. Denkj aun dien Phone un aules waut du deist en dien Phone woat die dän rajchten Wajch wiesen. Nu, wie weeten, daut es nich waut de Schreft sajcht, oba daut es waut wie doonen. Wan wie mol 100 Prozent oprechtich sent, dan wudd dit foaken soo sennen en ons Läwen, aus wie wudden jemols wellen toostonen. Velot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat un velot die nich opp dien eejnen Vestaunt. Denkj aun am en aul diene Wäaj, ooda aun aules waut du deist, un hee woat die dän rajchten Wajch wiesen. Oba besonda aun dit jedocht, velot die opp dän Harn, velot die nich opp dien eejnen Vestaunt. Dit Apparat. I mean, wie brucken vondoag nich mol soo kluak sennen, nich? Oba dit Apparat, daut halpt die un daut moakt die opp dit veloten. Daut deit mie Nu, ekj well junt nich dolstamplen ooda irjentwaut, oba daut es really waut passieed. Un soo, hia es de Froag. Wäa es hinja aul miene Tiet aun mien Phone? Wäa es doa hinja? Nu, ekj weet, wie brucken ons Phone fa ons Business. Ekj bruck mien Phone fa miene Oabeit. Ekj bruck sea Technologie fa miene Oabeit un fa Bootschoften reed moaken un aul daut, soo vondoag dän Dach soo leicht, wan et mol wia. Oba de Jefoa doabennen es, daut et een jeistlooset reed moakt. Mien Phone weet aules. AI weet aules. Oba daut kaun aule Information sennen onen dän Heiljen Jeist. Un daut es de Jefoa von Prädja. Because ekj kaun vondoag eene Bootschoft en eene Minut gaunz utjeschräwen haben aun mien Computer. Gaunz. Met feine Punkten un aules. Ekj saj nu ne Oabeit, irjentwäa oabeit, just kidding. Oba daut es mäajlich vondoag. Oba fa ons aus Prädjasch es de Froag, waut doo wie, wäa es doa hinja? Es de Heilje Jeist doa hinja? Haft de Fient ons nu aule Information jejäft, daut ekj bruck Gott nich mea? Nu sie ekj selfst Gott jeworden? Daut es really de Froag vondoag. Un soo dit Fausten, wie wellen bloos eefach aun denkjen, waut deit dit fa mie? Ekj hab daut Phone soo enjestalt, daut wiest mie eemol de Wäakj, woo väl Stunden ekj doa jewast sie. Un eemol de Wäakj wudd ekj mie jlikj sea veruaren. Mie fält wäm auntonämen, waut et fa mie wudd doonen. Oba wan wie doaraun denkjen, wan wie daut jlikj wajchschmieten, wan wie daut brucken, wie brucken daut fa Business, fa aulahaunt Dinja, wan wie daut brucken. Oba wan wie doaraun denkjen, daut wie haben een Gott, ekj sie nich Gott, du best uk nich. Oba wie haben een Gott, waut met ons well Jemeenschoft haben. Amen. Dee woat jlikj met ons doa sennen. Oba ekj jleew, daut schauft eenjemol krakjt soo aus met jan tweejoaschet Kjint doa aum Desch. Un de Elren sitten aum Phone, daut Kjint sitt doa. Un ekj denkj eenjemol soo, okay, de Heilje Jeist sitt opp een Desch un ekj sie aun mien Phone, kaun nuscht to mie sajen. Oh, weetst du, ekj horch no Bootschoften. Ekj doo tus Kjoakj watchen, dan bruck ekj nich no Kjoakj foaren. Daut es bloos een Problem, du deist nich. Un du deist daut auleen. Waut es hinja miene Tiet aun mien Phone? Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen, himmlischa Voda. Wie stonen too, daut wie haben een sea henjet Apparat en onse Henj. Oba daut deit ons auflenkjen, daut deit ons eenjemol von onse Famielje auflenkjen, von ons Ehepartner, von onse Kjinja, oba uk von die, Herr. Un ekj bäd, daut derch dise 21 Doag von Fausten, wie wudden doaräwa denkjen. Waut deit et to mie? Wäa es hinja Technologie? Waut es dän Diewel sien Ziel met daut gaunze Dinkj? Un daut wie wudden waka sennen un daut brucken fa diene Ea. Amen.